Utun mesti mereka-reka si datang mereka si marasa 煎包卡 matkal nama mamdai ya 煎包卡乌卡萨巴希啊marasa sasua 身份证明文件，来 mereka-reka si datang mereka 健保署嘛暗代啊 kumadawa numa 卡 dosa 全民健康保险凭证。那么布一下资料管理办法修正草案，fakluwa 健保卡 ya kahida at anya at yanan sa bahi mani. Semada sa finia kawas makas turu-turu horat ya 50. Utun fari musui mereka rekad. Shida taun mereka shid marasa 健保卡 matkal numa mamdayap 健保卡 ukasa bahi amarasa shausa 身份证明文件 sai mereka rekad shida taun mereka thau mdai 原乡 maka ukasa parimbin maka makdikdit musui mereka rekat sidat taun numa miahara matkarukasa 健保卡 numa kmalava maksuat 卡片 masuau pasakan mani。可能是比较急需健保卡，所以就要马上制作卡片。比如说像发生一些车祸，或者是说健保可能有债务问题，或者是说可能很久没有缴健保费，他们常常就说遗失了。健保署毋知健保卡都上记的啊，扫啥就医凭证卡片呐，巴希都马苏瓦重要依据，ya isa mereka rek kasida taun ya 健保卡乌卡萨巴希。Mamdai musai mereka rek kasida taun numa yannan shida thao maka masua antu makaitan ita thuini 全台 yannan sa tarima sha ba shauna katoro sha ba panna thao painan numa 健保卡乌卡萨thao bahi。是为了民众的就医便利，院所核对身份其实是比较简单的，然后再加上其实无照片健保卡也比较容易遭到冒用。健保署暗在阿克马拉瓦努马卡鲁什萨全民健康保险凭证努马贝里萨资料管理办法修正草案发出啊健保卡呀卡希的阿阿的亚南萨巴希曼尼。Numa maka shidu sa thao masi vantu 健保卡，伊萨健保署各地联合服务中心偏乡地区曼尼亚南萨马布萨大达乡镇公所努玛曼尼塞亚thao ukas dualia pasteru numa noreda ukasa bahia 健保卡努玛安tu oksa pasivan。 Shmadasa thuinia kavash makastortorua foran ya 新规定，古拉里马沙西努纳。